Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho pen Matthew a lian 11 a neu 28 pan 30 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah i vangikte bangci puak ding, bangci bangin ah tawldamna ngah thei ding cih thu hilhcianna hong nei hi. Hih sungah bang gen hiam cih leh, vangik pua a a gim mi khempeuhte aw, ka kiangah hong pai un, tawldamna kong pia ding hi, ci hi. Hih pen bangzah ta in lungdam huai hiam? Ei leitung mite khempeuh in ah ei khom tawh kituak in ah vangik a pua vive hi hi. Zawng ta leng, hau ta leng, pil ta leng, mawl ta leng, kuakua i zong leitungah i pian lim pan kipan naupang ulian ei khom ciat khom ciat in ah ei tawh a kituak ciatciat in vangik a pua vive hi hi. Ahi zongin ah tua vangik i puak ciangin tawldamna ngah maw ngah lo cih pen Topa Jesu in ah hong thei hi. Tua ahih manin ah i vangik puak zia kibang lo ahih manin tawldamna a ngah le a ngah lo zong tampi i om tuak hi. Bangci bangin tawldamna ngah ding cih thu Topa Jesu in ah hong hilh hi tuni in ah. Tua ahih manin ah keima hakkol kisuan in ka kiangah hong kisin un ci hi. Amah kiangah i kisin ding deih hi. Bang hang hiam cih leh keimah in a lungnem le a kiniamkhiat ka hi a, na khate un tawldamna a ngah ding hi ci hi. Amah kiangah i kisin ding pen lungnemna, lungduaina le kiniamkhiatna ahi hi. Tua khit teh bangci lai hiam cih leh, ka hakkol in puaknop in ka van zong a zang hi ci hi. Hakkol i cih ciangin ah bawngleng kaite en lehang, amaute i a lengkaihna hakkol kituak kei leh kai zo lo hi. Ahi zong kituak takin kai leh haksa sa lo hi. Tua mah banah eite in zong i vangikte pen Topa Jesu tawh a langkhat ah en tawkhawm lehang, tua in ah i van a zang mahmah ding cihna ahi hi. Tua ahih manin ah hih van a zan nadingin ah bang kisam hiam? Topa Jesu tawh i puakkhop nadingin ah amah kiangah kisin dingin itna nei lehang i vante puaknop hi, zang hi. Nupite in ah i et ciangin ah bangzah tan tha nei loin om mah taleh a tate pua zo hi. Mawtaw tung tuang kawm nangawn in ah pua zo in ah, pawlkhatte bang sun tawh zan tawh pua zo hi. Bang hang? Itna nei ahih manin ah. Ahi zongin tua tawh a kikim van dang khat pua dih cileh pua zo lo ding hi. Itna a neih ciangin ah a puak van pen thalawp in ah tua bangin ah sawtpi pua zo a, a puak kawmkawm in zong nuamsa hi. Tua mah bangin ah tuni in ah eite khat ciat khat ciat in zong i nasepnate ah i et ciangin, i vangik puakte i et ciangin ah kumpi nasem om ding, ei i kupai nasep innkuan makai om ding, gam le lei a ding nasem om ding. Hihte in ah a vangik pen a puak ciangin ah a zang hi tuan lo hi. Ahi zong gam le lei itna tawh nasemte in zong bangzah tan sun le zanin na sem taleh itna tawh sem ahih manin nopsa in ah puak nopsa hi. U le nau a ding, beh le phung a dingin ah nasemte in zong tua bangmah. Pasian nasemte in zong Pasian thu a tangkona ah itna tawh hi peuh leh amaute in nopsa in ah tawl thei lo hi, gim thei lo hi. Pasian thu gen ding lawp den hi. Tua mah bangin khantoh nadingin nasem, gam le lei a ding nasem, tu laitakin ah i khangnote ahi zongin ah en lehang haksatna tampi thuak ding hi. Ahi zongin ah hihte in ah lawpna tawh, itna tawh, deihsakna tawh sem ahih manin sem zo hi. Tua ahih manin ah tuni eite khat ciat khat ciat in i nasep tek, i panmun tek en ni. Haksa i sa hiam? Vangik i sa hiam? Gik i sak mahmah leh tua munah Topa Jesu tawh i puakkhawm ding zia in koi bang hiam? I nasepnate ah itna nei ding. Innkuan sungah zong nubel pabel khat in ah innkuan a makaih nadingin ah bangzah tan haksatna thuak taleh a tate, a zite it ahih manin, itna tawh sem ahih manin pua zo hi. A vaipuak dingte pen gim taleh, tawl taleh sem zo hi. Tua in ah itna tawh a puak ciangin ah tawldamna ngah hi. Tua ahih manin ah eite in ah tuni i van puak zia kingaihsun ni. Topa Jesu in hong kisin un ci hi. Amah tawh puak khawm ding hong deih hi. Tua in ah bang hiam? Eite i thuak haksatnate, i ngaihsutnate, i sepnate, i bawlnate, Topa Jesu deihna tawh kituakin ngaihsun leng i van hong zang ding hi. I lungkhamnate zong Topa Jesu tawh ngaihsun khawmin, hih bang hangin lungkham ka hiam? Pasian deihna tawh kituak hiam, kituak lo hiam cih ngaihsun lehang, tua hileh Pasian deihna tawh kituaksak lehang, i sep i bawlnate khempeuh ah i pi danin bang hiam? Lai Siangtho hi ding, Pasian kammal tawh, Pasian deihna tawh, Pasian thukhamte zui maw zui lo, tuate tawh tuatin, tua sungah gam le lei a ding, innkuan sunga ding, u le nau a ding, ei mahmah a ding, mi khempeuh a ding, i sepna peuh ah hanciamin pi dan khat tawh, Pasian i hong piak tua ama kammal tawh, amah tawh pawkhawm lehang, itna nei lehang, i van hong zang ding hi. Tua ahih manin kong it ute naute, tuni in ah eite khat ciatin ngaihsun ni. I van gik in bang ahi hiam? Bang hangin ah i van giksa i hi hiam? Topa Jesu tawh i puakkhop nai loh manin, itna i neih loh manin, i sepna i bawlnate ah lawpna, itna i neih loh manin a tawlpha hiak zong hi thei ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah tawldam nadingin ah Topa Jesu in ah eite ama kammal tawh tha hong pia hi. Amah in hong puakpih nuam hi. Kei kiangah hong pai un ci-in ah hong sam hi. Tua ahih manin ah amah kiangah pua-in, amah tawh pawkhawmin, amah tawh na semkhawmin, ama deihna bangin, ama ngaihsutna bangin ngaihsunin, ama lungkimna bangin eite in lungkimpih in ah, i sepna i bawlnate ah Pasian deihna tawh kituakin sem lehang, itna nei lehang, i van puakte hong zang ding a, lungnopna tawldamna ngah ding hi hang. Tua ahih manin ah eite khat ciatin lungnopna tawldamna i ngah nadingin ah, i van gikte zangtakin i puak zawh nading, lungduai takin i puak zawh nadingin hanciam ni. Tua bang ahih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.